Rongpipi, neli pini la press along neli kaningje kangtung alam abangke, arnisi nelitum dak Sanchot malong CM atum aphan chophai-iklo, laso along nelitum aphan kanghon pen phule phukong nangpi-iklo. Laso along alangli Rensing Rongphar abang nangkejongdun-ik ke keduk ong pusi lahai pensi alanglitum chophai-iklo ajat pu alam nangkepu-ik ke lake ahok kali, athema nelitum ahok, nelitum Rongker Rong-ok along ke kasu phule harlung kedorde do. Lahai ke alanglitum nangkipi lake thang kahingno thang kesung ave, ba kejuno ave, athema monit aphan kerap lake keme alam, lasi nanglitum ason ta jongsi nangrap thek pulo tangte lason nangkipi ke nanglitum aphan ta ansose anong jumeji. Lapen laso along nangkipudun ma abangke nanglitum kechokche thektik, kesung along nangkerapdun abangke lake nanglitum mesen alam, lasi lason nangkipudun abangke nelitum ning oipik ning dukpik, lasi mo aphi mo angno seta lason Rongker Rong-ok along nangkerapdun lahai alam abangke nanglitum kaprek kaprek alam pen lahai kipudam abangke nangne, lasi laso alam abangke nanglitum ington-iksi me, alangli nangkipudun pu seta lake chokche thektiklo, lasi pini pen ke nelitum laso alam arjulong joktot ke ning samjin